Nyak ini apa-apa, panuh anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah jalan menuju arah Batu Jawi. Ah, gondak sik tu ah. Mano eh? Putih, putih, putih. Ini pakai modal. Oh, bacak. Bacak. Bantuan satu puli, eh. Siko iyo kamari, Mas, pulang. Oi, pulang. Ulang baliak. Nyak ini apa-apa? Panung anak. Patah. Eh, patah. Patah.